Baptist Church ni no. Tini belai khe kha tongthokha, tamni hinkhe 1st December ni simi khwnai mankha, 20 December tini je paithak carol program Matham Baptist Church ni wngwi nai je wngwi tongphuru, oroni no khoroknwi chini takhuk Joshua no ringkha, tei chini da Gurupoto bobo jehetu ringkha ba manjak phainani bagwi norok bai phaimankha hai kha. Kaitor no belai khe hambai, tei norok ni church no bo belai belai khe hambai hai se. Thank you. Belai kheno hambai rwo chini Kaitor no, tei phai manjak phainai joto o mothani deacons tei o mothani joto okra chakra tei joto pal baksa phai manjak phainai khajani mari kiching songno belai kheno hambai ma rwo. Kok hwnkha khe, chwng khe panda paitwi paitwi wngkhana hinwi uansugwi phailima se lachi phora phora hama chakha hai da thabya da chakha hinwi uansuklai tonglaimani hai phano mwsanani se chirikhoklai tonglaimani khwna ko hwnkha wngya khokla hinwi nai khatorwi no teisa phailai kha. Hwnkha khe belai kheno hambai chwngno sinimung rwnani o jora kahamno rwmani bagwi. Ang hwnkha khe Olendro Debbarma, Udoi Kwpra Baptist Church ni tei mothao hwnkha khe ang youth secretary wngwi samung tang tongo. Amswkno hambai. Hambai Kaitorno, o sari jorao chwngno nong mothao carol manjakna bagwi chwngno chini dolno hwnjaknai chini bayap chwngno ringkha. Ang bagwi belai kabal kaham no uansugo, tamni tini labo last, senior bo last no kwlaio. Hai phano bayap rok tongma khe hi hinmaya la, ang bagwi ma phaikha. Naisingma tei naisingma sing se leri thangkha, singkha bono thajing bobo saka, pasa bike no hin laisima sijak kahai dang no hinwi. Goro phaiba gan khwlai khe o hok swlam kubla hinwi helaijaka. Ani mung khe Samol, ang khe Bethel ni, ang khe general cashier, ajani cashier ba. Aswk hambai. Belai kheno hambai ma rwo norok joto o motha, o jagani mothani borok rokno obo hai khe chwngno lamsogwi tongmani bagwi. Tei teibo hambai ma rwo, bises khlai chini Dara Joshua no o jora kaham chwngno rwmani bagwi. Ani sinimung hwnkhe, ani bumung hwnkha khe Chira Kumar Debbarma, tei ang Youth Assistant Secretary mothani wngwi samung tang tongo. Aswk hambai. Udoi Kwpra. Hambai. Chwng se tak se borno yachaknai do. Chwng jotono yakari yak tisawi chwng borno yachak soklai do. Hambai. Ang khe chaching je sama hai sin house rok sama hai amno tang khibi maliya. Ulo khe norok thangbai khe ang tang jagwi phan tongnai. Ang khe norok kisa bisma koloi kalang thang kiri ta. Ready? Ang unong dolo go. Jotono yapha khorok lainai. Boss, sabu khlai tama daka, tama daka khlai rwna bagwi. Hambai, borokno. Phani hwnkhe chwng tai je ma mwsai rok hwnkhe bongni bagwi hwnkhe 25 tarik narwkjak date. Do, tini last day phainai rokno tongo, haiphano mwsa rwliya, 25 tarik ni banda khatijak. Hambai hwnkhe chwng o je guriwi paimani o pandano mwthakna bagwi chini deacon bono suriwi mwthagwi haino hai chini pandao chwng khlaina digi thanglaisinai. Chini deacon suriwi bono pairwgwi se tongo. Phari surinai, jotono mukumni. Chini khairoknai maya gwnang Subraiyung Kaitor, nono chwng khulumo. Nwng chubamani bisingtwi khe chwng sari pani simi tongthogwi chini tinini last keroro chwng aswk jora phai sokoi manmani bagwi nono chwng hambai rwo. Tabuk nono yapharwi surio chwng